Prosesu investigasaun ba juís konselleiru na'in-haat seidauk konklui. Iha fulan kotuk Konsellu Superiór Majistratura Judisiál hasai desizaun ida hodi aplika suspensaun ba juís na'in-haat iha Tribunál Rekursu, hanesan Deolindo dos Santos, Jacinta Correia, Duarte Tilman, no juíza Ana Tércia Gusmão, hafoin simu keixa anónima ida. Prosesu investigasaun sei la'o hela, no tuir jurista Alexandre Corte-Real, juís na'in-haat ne'e bele aplika ba vaga sira iha Supremu Tribunál Justisa, bazeia ba prinsípiu prezunsaun inosénsia. Kuandu sira sala ruma, pois ne'e tenke sansaun, porque ne'e kestaun de pozisaun de ema nia pezu para tuur hanesan Supremu, ne'e? Hanesan mós dezembargadór aas ona, ne'e? Porque sira agora ne'e juís de primeira klase, seidauk dezembargadór. Agora tes ne'e sei lulus, ha'u la hatene sira hili Supremu ho dezembargadór hotu, klaru, tanba iha liberdade mós sira bele tes dezembargadór, bele tes juís konselleiru Supremu. Entaun, se sira lulus fatin ida, mas sira lulus, sira merese, tanba rezultadu júri. Agora, kona-ba ona disiplinár, ne'e, se rezultadu husi ikus mai mak hetan duni prosesu disiplinár administrativu, tenke sansaun duni. Mezmu ke sira bá tiha ona Supremu, mas sira kumpre katak sansaun administrativu ne'e, por ezemplu, iha sansaun ruma ke hatete ba sira para labele julga ka ou fora de julga ka ou buat barbarak ne'ebé depois mak ita haree, porque ne'e buat barak ne'e, adverténsia, bele halo hanesan be to'o de ezonerasaun, ne'e kan nia sansaun disiplinár administrativu kan iha. Nanti, ne'e mak ohin ha'u hatete fali ba, depende de grau de gravidade. Berat ringan, Indonézia kan berat ringan, ne'ebé. Se la iha bukti ruma, se la iha kondenasaun ne'e sufisiente para iha forsa para kondena, nia tenke livre. Tanba agora ne'e la'ós ita julga nia titulár ne'e, ita julga nia atu de traballu. Ne'ebé meramente kestaun de disiplinár, kestaun administrativu. Nune'e mós jurista Sérgio Quintas hateten, daudaun ne'e prosesu averiguasaun sei la'o hela, nune'e juís na'in-haat iha direitu tomak atu aplika ba vaga juís Supremu Tribunál Justisa. Maibé, bainhira iha relatóriu finál hatudu katak iha duni infrasaun ruma, juís na'in-haat tenke hasees an, tanba Supremu Tribunál Justisa presiza juís sira ne'ebé livre husi prosesu disiplinár. Se karik to'o tempu ida maka instrutór halo nia relatóriu hodi submete ba iha Konsellu Superiór Majistradu Judisiál, mak sira foti desizaun ruma, entaun juís konselleiru na'in-haat mós tenke obedese desizaun konsellu nian, tanba ita hatene katak atu tuur iha hierarkia tribunál aas liu hanesan Supremu Tribunál ba Justisa ne'e, ita hotu-hotu hakarak para figura ne'ebé mak tuur iha ne'ebá ne'e iha étika, deontolojia, no mós iha kapasidade, no sees husi prosesu disiplinár. Tanba sira maka sai hanesan instituisaun ida ne'ebé sai hanesan lalenok hodi kontrola instituisaun Estadu seluk. Entaun figura ne'ebé mak tuur iha ne'ebá mós figura ida ne'ebé mak tenke iha integridade. Juís na'in-haat ne'ebé hetan suspensaun bazeia ba keixa anónima ne'ebé Konsellu Superiór Majistratura Judisiál simu. Entre juís na'in-haat ne'e, juíza Ana Tércia Gusmão mak hetan suspensaun husi funsaun no la konvensimentu. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.